Может, все-таки плохо, что распадается само понятие «долга перед Родиной», что усердные прислужники и высокооплачиваемые палачи не только не будут наказаны, но сидят по своим виллам и пишут записки, ссылаясь на приговор истории. Вдруг обнаружилась небольшая страна, населенная маленькими людьми, годная быть провинцией, имперски управляемой издалека. Так, может, не ошибался Жан-Жак Руссо, советуя, прежде чем освободить рабов, вначале просветить их и образовать, чтоб не обернулись стаей мордочек, ищущих жратвы, пока подходит крысолов со своей флейтой и ведет их в какую захочет сторону. Флейта крысолова играет чудо-музыку. Все больше времен нашей малой стабилизации. Она обещает глобальное кино и блаженные вечера с банкой пива перед экраном телевизора. Минит одно, может, два поколения. И юные откроют неизвестное отцам чувство стыда и будут искать образцы своего бунта в давно забытом антиимперском мятеже. Zawsze twierdziłem, że los to zły kawał, że po co ryba, jeżeli jest kawior, że z wszystkich stylów ostanie się gotyk, bo stercząc nie naraża na kłujący dotyk. Siedzę przy oknie, klonę za nim mokną. Kochałem ludzi niewielu, lecz mocno. Sądziłem, że od lasu większa jest polana, że po co całe dziewczę, jeśli jest kolano, że zaprószone pyłem spod kopyt historii oko Rosji odpocznie na cyplach Estonii. Siedzę przy oknie. Umyłem naczynia. Szczęście już się skończyło. Nic się nie zaczyna. Sądziłem, że w żarówce widać męki płciowe, że akt miłosny winien stworzyć własną mowę, że wbrew Euklidesowi, gdy coś zwęże w stożek, nie tyle z tego zero, ile chronos stworzę. Siedzę przy oknie. Wspominam dni młode. To się uśmiechnę, to znów splunę na podłogę. Pisałem, że liść każdy to pączka zniszczenie, że w niewłaściwą glebę upadłszy nasienie nie puszcza pędu, to też łąka czy polana świadczy, że się przyrodzie zdarzył grzech onana. Siedzę przy oknie, zaciskając wargi. Cień mój towarzysz na ścianie się garbi. Pieśni mojej motywu brakowało, ale nie na chór jest pisana. Nie dziwię się wcale, że mi w nagrodę za takie podarki nikt swoich nóżek nie kładzie na parki. Siedzę przy oknie. Morze, stary raptus, grzmi za storami i za świstem wiatru. Znając nasze dość niskogatunkowe czasy, przybijam dumny stempel towar drugiej klasy na swe najlepsze myśli. I niech jutro młode przyjmie te doświadczenia z walk o każdy oddech. Siedzę w ciemności, i nie gorsza na pewno ciemność w pokoju niż ciemność na zewnątrz.